Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí uggúa beijjoni zatottún, e zator mazé aiccé de bái uggúa. Añáttu beci osuk bái, añáttu muk fuli giyói, thong fuli giyói. Añáttu fula osuk óire, añáttu zama biyaram óiye, añáttu zama uggúa yó biyaram no. Ke giya goro biyaram óile beci dukkót así. Añí zama uggúa loi dukkót dukkót faiyóre, óire añí uggúa osuk óire bái uggúa. Añáttu no de fula hodún nai, mukót óite, thengót óite, beggún fuli aiyér bái uggúa. Añáttu tinno tinno fua loiyóre bái ókkol, añí beci duk hái de loi. Añí honó geramor maiyafua óiyore, añáre honó racin tacin no de. Háite loi sibe, háite loi te beci duk goré bái ókkol. Añáre kene sahaijjo gorí faribo, onor fokkóttu beci cúkuriya adai gorí diyo bái ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 26 tarík, 4 mac, 2024. Toi añár fura Ruáingga salillák báiyaindór ekkán rikuwec. Añí e bóinnor bábute tokoriban 2 bosór age ekkán añí toufik tuillílam. Bóinnoré ze morotfua óiye mani, bedini zatottún tará tará uggúa mani ador muhábbot gorí nilla íba bóinottú yó añárar dórmoré fosón laiggé, yían loiyóre bóin aigiyói. Te eçé aiyóre báiyo aiyónor fore, báiyottú bicí dhoóñr biyaram óigiyói. Tela bóinnottú tinnó masum baiccá óigiyói. Ónor fore solafíra loi aijja háite loite tóile bicí hoctho. Tóile yar age añí tokoriban 2 bosór age toufik tuillílam hísafe bóine ehóno añáre aijja tong gorédde boóut din óizargói. Tóile añí córme ki gorí nofarí, añí hoóidde torgiya yar age añí tuillílam, añáttu bicí córom gorér bóin. Añí keéngorí óre tulítám torgiya. Te íba bicí fori dóri hañdi rañdi óre añáre zehón hoiyé, añí ar rahámot bordac gorí nofarí, onorár hañsé rikuwec gorídde. Te bóinnor zamaiyó bicí biyaraimma hísafe ki ítare seéñ saibó bóine, ki nizor fuzzí aindór uzu saibó. Ehón besirittún mukót fula óigiyói, át fula óigiyói, théng fula óigiyói, yar nizor siristhé gorí nofarér. Hóde báire bái, añár lakkari foóila dóilla dóde, añár zati bái aindóttu saidde, añí zehón musúlman zator mazé aigígoi, añár Ruáingga zati bái aindóttun añí ki saidde, sáaijjo saidde. Ze zettóran fare ettóran añár fuzzí ainnín saité, añí ekká gorí dabai ocúd gorí fari fán, añáre kessú modot goittó hoóna, eén hoiyóre rikuwec goijjé bar, añí rikuwec felái nofarí. Toi yíanor mazé onorá yó añárar zati bóin hísab goríyoré, aijja íba zehón bedórmottú zehón añárar dórmo boro buzí aigiyói, tóile añárar dórmor uzu saiyóre bóinno hoçé zaibói yó ehón aigiyói dé eçé. Toi hás goríyoré añárar bóinnor uzu fottí ek báiyainde ekká goríyoré kiyal goríba bóli acá uddú ummid gorómor. Toi hás goríyoré bóin íbar loi zodi taalukot óito mone hoódde tákile, entúggu añí lombór diyum, bóin íbattú honó mobail tobailó nái. Tóile añár lombór íbar mazé WhatsApp faiba onorá. WhatsAppor moiddóme bóin íbar loi hotá hoitó mone hoilé añár lombór íbattú hotá hoói bái farim añí onoráre. Toi dutiyo lombórot zaiyóre, lombór íbar mazé bikacó táibo, nogoto táibo, zibá WhatsApp lombór diyum íbat. Toi onorá lombór íbattún bóinor loi zuhazuk óito mone hoilé yó onorá zuhazuk ói faribá. Onoráttu yíanor mazé cóndo aná noforibó. Tóile añárar bóinnoré saité, fuainnínoré saité onorá docor laçé ekor fuza kiyal goríba deri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.